Aḥezzeb mgal uvirus Covid-19. Coronavirus ileḥḥu s lemɣawla gar yimdanen. Amek ara nẓer ma yella amdan yesɛa coronavirus? Tawla, tusut, taqqaf neɣ aneffes s ccedda. Ẓer imsejji ɣef zik lḥal. Iwakken ad tḥuddem ɣef yiman-nwen mgal coronavirus, sirdet ifassen-nwen s ṣṣabun neɣ s uselyem aman ixesman. Qqimet deg uxxam. Ma yella tesɛam tusut neɣ aɛḍas, sxedmet afatas n lkaɣeḍ, sirdet ifassen-nwen imir, neɣ ɣummet imi d wanzaren-nwen. Ur tteṭṭfet ara imdanen yeṭṭfen avirus. Ma yella teṭṭfem deg yisemtar-a, d aḥraz neɣ d aseḥbiber i kenwi d wid i wen-d-izzin. Aytmaten tiyesmatin, azul. Meyyzeɣ, nniɣ-as, amek ara teḍru tudert-nneɣ lukan ulac aẓawan, ulac isura, neɣ ulac taẓuri s umata. Dɣa, di tallit-agi deg nella, ahat yeqwa neɣ yella wakud, aṭas deg-wen yettwalim isura, tesmeḥsisem i ccna, daɣenni, ahat llan wigad daɣenni yeqqaren tasekla neɣ akkagi idlisen. Gar wigad umi tesmeḥsisem, ahat ussan-agi, llan aṭas icennayen-nneɣ imeqqranen, gar-asen yiwen d inebgi n tedwilt-agi-nneɣ, seg usentel ɣer wayeḍ. Wagi d Zeddak Mulud, ad as-iniɣ azul, cwi kan imi tellam. Tanemmirt-im, ula d kenwi cwi imi tellam. Azul fell-am, a Jeǧǧiga, azul i terbaɛt-nni yellan yid-m, u azul d ameqqran, neɣ d aḥmayan, akken qqaren, imi dinna mazal ad iniɣ cwiṭ usemmiḍ i yimezdaɣ akk n Kanada, ay anda ma llan. Amek i yettidir Zeddak Mulud di tallit-agi n la pandémie? Aql-aɣ nettidir am wakken akk-lli ad ttidiren yimdanen. Nekmen, neqqim deg uxxam, axaṭer ɣef wakken d-nnan wid imussnawen neɣ wid teɛna temsalt-agi, qqaren-d ḥaca lekmin-agi, ḥaca iɣimi deg uxxam, di tegnit-agi, di teswiɛt-agi, ay d ddwa n waṭṭan-agi. Donc, aql-aɣ neqqim deg uxxam-nneɣ, nettraǧu ad teldi tewwurt. Dɣa, cwi kan imi yella akkagi l'internet, yella uẓeṭṭa-yagi, les réseaux sociaux, Zeddak Mulud d yiwen gar icennayen ahat imezwura i yellan akkagi, nettwali-t di les réseaux sociaux, d ayen igerrzen. Dɣa, ɣriɣ-d akkagi iḍelli, ɣriɣ-d akkagi di la page-agi-inek, tettakeḍ arraz i wigad i k-iḥemmlen, tettakeḍ-asen rendez-vous yal 6 n tmeddit i wakken ad sen-tecnuḍ tizlit. Amek i k-id-tusa tekti-agi? Tikti-agi, bon, tusa-d si lekmin-agi, axaṭer ma teqqimeḍ deg uxxam, donc allaɣ iqeddec. Nexdem-itt yiwet tikkelt kan, nenna-yas ad d-necnu yiwet tezlit, i wakken kan meḥsub, ahat, d asebɣes neɣ d bac kan ad d-nini aql-aɣ am nekni, am medden, nniɣ-as ad s-xedmeɣ i wid i yi-ḥemmlen, i wid yessemḥassen i wayen xeddmeɣ. Umbeɛd nexdem tizlit-nni tamezwarut, umbeɛd yakk wigad-nni yakk lli meḥsub iḥemmlen ccna-agi-inu, aṭas i d-issawalen, aṭas i d-iceggɛen, akkagi, awi-yaɣ-d tagi, rnu-yaɣ-d tagi, ayen. Dɣa tuɣal, nedda-tt kan akken ta deffir ta. Voilà, umbeɛd tuɣal meḥsub yal tameddit s tezlit. Nettɛaraḍ tikwal ttawiɣ tizlatin-inu tiqdimin. Tikwal daɣen, ttarraɣ tajmilt inaẓuren imeqqranen i ɣ-iǧǧan neɣ i ɣ-izwaren ar ccɣel-agi. Ahat ass-agi, tisutiwin-agi n wass-agi, yezmer lḥal ahat ur ten-nessin ara. Nniɣ-as, acuɣer ala, d tagnit ahat i wakken-nni ad nerr aqdim d ajdid. Voilà, dɣa tkemmel akkenni. Tura tuɣal attan, tuɣal tekcem di hnummi, yuɣal yal tameddit ad rǧun tizlit. Tura ilaq ad nkemmel akkagi neɣ ad neḥbes, ur ẓriɣ ara. Am ass-a ad tefru taluft, aṭṭan-agi ad aɣ-yebru. Ad tenfasef fell-aɣ tagut, lhemm-agi ad aɣ-yettu. Mazal ad tezzi tefsut, ad teǧǧuǧeg ad tezher tmurt. D ayen ad iɛeddi waḍu, ma yella nedder ur nemmut. Ad nemlilet am ass-agi cfut, s udmawen ad d-yezzi useḍsu, ay imeddukal. Ma yella nedder ur nemmut, ad nemlilet am ass-agi cfut, s udmawen ad d-yezzi useḍsu, ay imeddukal. Kečč ahat ur teẓriḍ ara, neɣ mačči d, ẓer amek ad d-iniɣ, mačči akka i tt-txemmeḍ, meɛna ccna yelha aṭas di lweqt-agi, imi d netta i ɣ-ittekksen aqelleq-agi neɣ l'ennui akka yal ass. Dɣa nekkini selleɣ-ak akka kul ass. Ḥemmleɣ aṭas tizlatin-inek, u iḍelli tinna n lemri, ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas. Ad k-d-iniɣ tanemmirt s yisem n lɣaci-agi akk i k-yettwalin yal ass. Ssarameɣ ayagi sen-d-ttakeɣ yal tameddit neɣ yal ass. Ssarameɣ ad sen-issenqes cwiṭ di lxiq-nsen, i wid ḥemmleɣ, d wid i yi-ḥemmlen, d wid iḥemmlen yakk ayen xeddmeɣ, d wid iḥemmlen, dɣa beɛda, taqbaylit. Tanemmirt-ik. Mass Zeddak Mulud, ass-agi, 18 di yebrir, ulac aqbayli ur d-nesmektay ara tafsut taberkant, ulac aqbayli ur d-nesmektay ara tafsut imaziɣen. Ass-agi daɣenni d ass ideg yemmut, neɣ i nɣan yiɛdawen n tudert, Germaḥ Masinisa. Zeddak Mulud, nuɣ tannumi nettwali-t di yal akkagi asmekti, ama di tmurt Leqbayel, ama di Fransa. Aseggas-agi ur d-ittili ara wayaki. Bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ aḥulfu-inek aseggas-agi, imi ur nezmir ara nexdem akken i nwalef nxeddem di tefsut akkagi, deg usmekti n tefsuyin-agi, taberkant d tefsut imaziɣen. Ass-agi 18 si yebrir, d yiwen wass anda nɣan yiwen ilemẓi di la brigade iǧadarmiyen Larebɛa Dwala. Donc, yuɣal ilemẓi-agi nɣan, yuɣal c'est l'élément déclencheur du printemps noir. Umbeɛd rnan-d wiyaḍ nniḍen mmuten, 127 jeunes neɣ 128 jeunes i yettwanɣan di lbaṭel, plus ahat de 5000 blessés, mebla, ahat nezmer ad d-nini 3 ou 4 ans de résistance akkenni, s wulac i tqubel tmurt n Leqbayel. Donc, d yiwen wass neɣ d yiwet tallit ur ilaq ara ad tt-nerr di ṭṭerf, ur ilaq ara ad tt-nettu, axaṭer d yiwet, teḍra twaɣit tameqqrant, yeḍra lbaṭel d ameqqran. Ssarameɣ wid yakk yemmuten, wid yakk ijerḥen, wid akk yettwaɣen di teswiɛt-nni, ahat ssarameɣ ad d-yas wass anda ad sen-tuɣal tejmilt tameqqrant ɣef wayen d-fkan, ɣef wayen xedmen, ɣef wayen, ahat, wa yefka tarwiḥt-is, wa yefka, yal yiwen amek. Daɣen, ssarameɣ daɣen, wigad-nni i llan d ssebba n ccɣel-agi, wigad-nni iqeblen ad nɣen ilmeẓyen i d-iffɣen s abrid s ifassen d ilmawen, ssarameɣ ad d-yas wass anda xellṣen, anda ara ɛeddin di ccṛeɛ. Ssarameɣ yiwwas ad nẓer les commanditaires, ad nẓer wi yefkan l'ordre i wakkenni ad jebden neɣ ad wten s rrṣaṣ ilmeẓyen-nneɣ. Donc, ssarameɣ ad d-yas wass anda ad nissin, ad nwali anwi-ten wigad-agi, anwi d imdanen-agi, wacuɣer daɣen, dans quel but i xedmen ccɣel-agi. Wagi, ahat, ilaq wayen ilaqen i wakken ad d-teskud ma akka mazal, meḥsub d adabu-nni yellan imir-nni mazal ass-agi. Donc, ur cukkeɣ ara meḥsub ad d-yili kra n tafat ɣef ccɣel-agi. Mais ssarameɣ yiwwas ad tbeddel. De toute façon, nekkni ur nettserriḥ ara i ccɣel-agi alamma newweḍ ɣer lebɣi-nneɣ, alamma nessaweḍ ahat ad nẓer akk wigad, meḥsub, yellan deffir tadyant-agi. Atan wacu umi zemreɣ ad m-d-iniɣ, wid immuten, ssarameɣ-asen talwit, ad sgunfun di talwit. Wid ijerḥen, ssarameɣ-asen ad d-afen amek ara kemmlen tudert-nsen, xas akkenni. Mais ilaq ad asen-iniɣ belli ayagi xedmen ur t-xdimen ara i wulac. Xedmen-t i tilin-nsen, xedmen-t i tedyant-nsen, xedmen-t i tilin n teqbaylit, d tmaziɣt, d tidet, d tugdut s umata, yeɛni irkelli, ama di tmurt n Lezzayer, ama di tmurt n Leqbayel. D Dda Lmulud deg wasif n At Ɛisi, d Dda Lmulud deg wasif n At Ɛisi, i ɣ-yerran afud nekker ad nesteqsi, i ɣ-yerran afud nekker ad nesteqsi. Ad tettenfufud ar ass ur texsi, ad tettenfufud ar ass ur texsi. Ass wis 20 deg waggur n yebrir, d tafsut n 80, a win ur neḥdir. Arrac tiḥdayin nnan-d ad nidir, arrac tiḥdayin nnan-d ad nidir. Ula d keččini d ameɣnas ameqqran, d win i ixeddmen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit, d win, acḥal n yiseggasen ayagi dɣa, asteqsi-inu d win, acḥal n yiseggasen ayagi i txeddmeḍ akkagi di ccna-yagi? D yiwen i ixedmen tazlit tamḥaddit, d win i ixedmen tizlit n tayri, d wayen akk nniḍen. Dɣa ayen i yi-iɛeǧben aṭas, tesɛeddayeḍ akkagi les messages di tuɣac-nni-inek, di tezlatin-nni-inek. Taqbaylit-ik teǧhed mliḥ, tecbeḥ mliḥ. Aṭas i nlemmed akkagi, neɣ aṭas i d-nettagem akkagi sɣur-k. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, après tant d'années, acḥal ayagi iseggasen, amek i d-tella l'évolution-nni di la chanson-inek? Tamezwarut, am akken d-qqareɣ yal tikkelt, nekk d amedyaz. Nekk ḥemmleɣ awal, ḥemmleɣ asefru, ḥemmleɣ akka yakk ayen ilhan, ayen icebḥen di teqbaylit. Zemreɣ ad d-iniɣ belli d asefru i yi-d-iwwin ar ccna. Meḥsub d asefru i yi-igan abrid. Donc, ttaɛraḍeɣ ad d-beggneɣ ayen illan akk d ayen ilhan, ayen illan akk d ccbaḥa, neɣ ahat ayen iwwḍen ar tizi n ṛṛwaḥ, ar tizi n nnger di tutlayt-agi-nneɣ, axaṭer tutlayt-agi-nneɣ, ccɣel meḥsub, tewweḍ i wakken-nni meḥsub ad tenger. Donc, wigad-nni, ahat tisutiwin-agi akk ad d-ittnekkaren, ilaq ad sen-d-neǧǧ, ilaq ad sen-nefk s wacu ara ḥemmlen tutlayt-agi, s wacu nnaɣen ɣef tutlayt-agi. Axaṭer ma as-tiniḍ i yiwen taqbaylit ass-agi, mačči d leḥsab-nni n zik i mazal ass-agi. Ass-agi, les jeunes-agi neɣ ilmeẓyen-agi n wass-agi, walan ayen yellan anda nniḍen, walan, donc ilaq ad sen-tefkeḍ ayen swayes ara zuxxen. Donc, ilaq ad d-naf ayen akkenni ahat nesɛa nekni ulac-it di tutlayin nniḍen. Axaṭer d winna qui va faire la différence. Donc, d winna kan i swayes nezmer ad neṭṭef di tegnit am tagi, di tegnit n l'internet, di tegnit n les réseaux sociaux, ass-agi amaḍal irkelli yuɣal, nezmer ad d-nini d taddart. Donc, ccɣel, nekni yellan c'est une minorité, iwɛer cwiṭ i wakken ad neckunṭeḍ di lweqt-agi n wass-agi. Donc, d ayagi i d-yewwin ar ccna, ur ttaɛraḍeɣ, ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ ssneɣ kullec di teqbaylit, axaṭer aṭas i yeffren di teqbaylit. Ssarameɣ ad ilin wiyaḍ ad d-yawin daɣen ayen, axaṭer taqbaylit, ahat yal tama, yella wayen illan deg-s, nekni ur t-neẓri ara. Ssarameɣ yal tama ad tesɛu ahat amedyaz neɣ win yettarun neɣ win d-ijemɛen, akkagi, des recueils, winat, i wakken-nni ad d-nejmeɛ ahat aṭas si teqbaylit, axaṭer taqbaylit tecbeḥ aṭas, aṭas. Donc, ur ilaq ara ad tt-neǧǧ kan akkagi, ad truḥ, ad nestehzi deg-s. Ssarameɣ ad d-yas wass anda ad teǧǧuǧeg, ad tennerni ugar n wakka tella. S yis-i, s yis-wen, s wigad irkelli iqeddcen deg wannar-agi irkelli, ssarameɣ yiwwas taqbaylit ad taf iman-is di tmurt-is. Keččini s widak, seg wigad i iqeddcen akkagi dɣa ɣef teqbaylit, imi tessexdameḍ aṭas imeslayen iqburen, d win i ixeddmen la recherche akkagi uqbel ad d-isuffeɣ kra, tettnadiḍ uqbel ad tesqedceḍ awal, axaṭer ad tesqedceḍ, keččini tesɛiḍ l'art-agi anda i s-tettakeḍ azal i umeslay. Ih, d tidet, nekkini leqdic-agi-inu d leqdic unadi, c'est un travail de recherche. Axaṭer mačči kan meḥsub d tizlit ad tt-id-tecnuḍ, tɛedda d abrid. Donc, uqbel ad serrḥeɣ i tezlit ad truḥ, ad s-slen wiyaḍ, alamma rebbaɣ-tt-id, alamma smeɣreɣ-tt-id, alamma irkelli ddiɣ-d yid-s, tedda-d yid-i kra n wakud, i wakken-nni ahat tizlit-nni ttaɛraḍeɣ ad, meḥsub ad d-awiɣ deg-s yal asentel, ttaɛraḍeɣ ad d-awiɣ deg-s ugar, le maximum. Voilà. Axaṭer qqaren-ak awal am uɛbar, mi yeffeɣ dayen. Donc, ur ttaǧǧaɣ ara ad iruḥ kan akkagi, ttaɛraḍeɣ, ttɛeṭṭileɣ akka cwiya deg-s, i wakken-nni asma ad s-serrḥeɣ ad truḥ, meḥsub ẓriɣ belli ad d-tawi ayla-s. D ayen illan. Dɣa, di tallit-agi n wekman, tella cwiya l'inspiration, txeddmeḍ akka, ɣas akka, tessufɣeḍ-d ajdid melmi kan, di lweqt-agi ideg nella aṭas ahat n wakud i tesɛiḍ, txeddmeḍ akka ajdid neɣ tessefrayeḍ toujours? Akud yella mliḥ mliḥ, axaṭer tettwaliḍ liḥala amek. Acu kan, ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ belli meḥsub lekmin-agi dɣa d ayen kan i xeddmeɣ, aṭas n lecɣal nniḍen i xeddmeɣ nniḍen. Yal tikkelt d acu ara xedmeɣ, ur tezmireḍ ara kan ad tesɣenniḍ, meḥsub, s ṭul n wass kan akka ad tesɣenniḍ. Acu kan, d tidet, tikwal akkagi ttaddameɣ-d tagiṭart-iw, akkagi, ttmuquleɣ ma yella kra yellan. D'ailleurs, xedmeɣ snat tezlatin makken kan yebda, makken yebda le confinement-agi, lekmin-agi. Xedmeɣ yiwet tezlit dɣa anda meḥsub j'ai essayé de faire dans la sensibilisation, xaṭer ma tettwaliḍ tura meḥsub aṭas ur s-nefki ara azal i waṭṭan-agi. Ur ẓrin ara meḥsub belli d aṭṭan i izemren ahat ad ten-ineɣ neɣ yezmer ahat ad ten-issenger irkelli. d aṭṭan iweɛren, donc xedmeɣ yiwet tezlit i wakken ad sfehmeɣ i wid yessemḥasen, neɣ wid, neɣ ahat i medden arkelli, i wid ara s-isellen i tezlit-nni. Sfehmeɣ-d d acu i d lehlak-agi, amek yella, acu i ilaqen, quels sont les gestes barrières qu'il faut adopter. Donc, nniɣ-d akk di tezlit-agi, u nniɣ-t-id s teqbaylit, axaṭer ahat llan wigad ur nfehhem ara, neɣ ur nfehhem ara s trumit neɣ s tutlayt nniḍen. Nniɣ-as acuɣer ala, ilaq ayen akka ayagi yellan, ayagi d-qqaren akk ama di teglizit, ama di trumit, ama di, ilaq ad t-id-nini, ad nessiweḍ ad t-id-nini s teqbaylit. Donc, ccɣel, j'ai fait un effort, ḥerṣeɣ cwiṭ iman-iw, sfehmeɣ-t-id s teqbaylit. Amek i ilaq ad nexdem i wakken-nni aṭṭan-agi ur yettaɣ ara deg-neɣ, ur yettaɣ ara gar-aneɣ. Ha-t-ayen, tis tnayen daɣen, tis snat, tis tnayen-agi, tis snat, tis tnayen, tis tnayen i neqqar ɣer-neɣ. Xedmeɣ yiwet tezlit daɣen, ay imeddukal. Tagi d tizlit n usirem, d tizlit i izemren ad ak-d-terr ṛṛuḥ, ad ak-d-terr asirem belli ur tengir ara ddunit, ur tekfi ara fell-aneɣ, belli mazal ussan yelhan, mazal tiswiɛin yelhan, mazal timliliyin, yal yiwen ad yemlil d wid iḥemmel, yal yiwen ad iwali wid i t-ittraǧun, wid icedha. Donc, tizlit-agi daɣen, d tizlit i xedmeɣ daɣen di le confinement-agi, di lekmin-agi. Xedmeɣ yiwet tezlit daɣen, tis tlata, enregistriɣ-tt, neɣ sekleseɣ-tt, ya aggur-agi, neɣ akken, aggur d cwiṭ. Sekleseɣ-as, serrḥeɣ-as ass-agi, d yiwet tezlit, d tajmilt neɣ d asmekti n tefsut n 80. Axaṭer aseggas-agi, wwḍen 40 iseggasen ɣef tefsut n 80. Ahat lemmer mačči d aṭṭan-agi, ahat ilaq aseggas-agi, 40 iseggasen, ilaq ad nexdem yiwen wahil d ameqqran. I wakken-nni ad d-nbeggen d acu yellan di tefsut-agi, amek teḍra, axaṭer aṭas i ixedmen, aṭas i iɛetben, aṭas i yettewten, aṭas i yettwaḥebsen di tefsut-agi n 80, ur ilaq ara ad t-nettu, axaṭer tafsut n 80 d nettat i d lsas, d nettat i ɣ-igan abrid, d nettat i ɣ-d-irran asirem. Ur ilaq ara ad nestehzi, ur ilaq ara ad tt-nerr di ṭṭerf, axaṭer ahat lukan ulac tafsut n 80, u ayagi akk illan, ayagi akk aql-aɣ ad nehder ass-agi s teqbaylit, ad nettmeslay, ad nettzuxxu s teqbaylit, ad nettnaḍaḥ s teqbaylit, ahat lukan ulac tafsut n 80, ahat ur d-ittili ara akk wannect-agi. Donc, ur ilaq ara nettu, bien que tafsut taberkant tɣumm cwiya tafsut n 80, mais d tiyessetmatin akken i teddunt. Llant arkelli. Donc, ssarameɣ ad sen-tuɣal tejmilt daɣen i wigad irkelli iqedcen i wakken-nni ad nessiweḍ ad d-ffɣen yemdanen, avril 80, ad ḍelben izerfan-nsen, ad ḍelben tutlayt-nsen, ad ḍelben tilin-nsen. Donc, ur ilaq ara ad nettu wigad-nni, ama d wigad-nni akk yellan di l'MCB, tarbaɛt-nni, wigad yettwaḥebsen, ama d wigad yettewten, aṭas, aṭas isdawanen i yettewten, les étudiants i yettewten di l'université, di tesdawit, aṭas daɣen i iqedcen. Ur ntettu ara Dda Lmulud Mɛemmer, netta i ɣ-irran afud, d netta i d ssebba yakk-lli ahat n wayen akken d-illan, axaṭer asmi d-yusa ad ixdem la conférence-nni-ines, le 10 mars, je pense, le 10 mars 80, di tesdawit n Wasif n At Ɛisi, d netta i d ssebba, umbeɛd ḥebsen-t di Mirabeau, ugin-as ad ikemmel ar Tizi Uzzu, ugin-as ad ixdem, dɣa ffɣen-d les étudiants, xedmen la marche, xedmen des grèves, Umbeɛd dɣa tendeḥ, dɣa tenṭeḍ, ṣubbent-d yakk tudrin, nneɣlen-d akk sya u sya ar temdinin, ḍelben ad tili tmaziɣt d tutlayt tunṣibt u d tutlayt taɣelnawt di tmurt-is. Daɣen, ur ilaq ara nettu daɣen wigad illan di l'Académie Berbère. Tarbaɛt l'Académie Berbère, ɣef uqerruy-ines Muḥend Aɛrab Besaoud, daɣen ula d netta illa d ssebba. Acu kan, ad d-rnuɣ daɣen ayen d-irnan en 1977, ayen meḥsub ikksen akk lxuf, ikksen akk tugdi i yimdanen di teswiɛt-nni, di lmatch-nni la JSK en 1977, di 5 juillet, zdat Bumedyan, kkren-d suɣen Imaziɣen. Donc, icebbeḥ Rebbi tigad-agi, c'est des dates neɣ d tiswiɛin ur ilaq ara ad tent-nettu, ilaq ad tent-id-nesmektay sya ar da, axaṭer syagi akkelli i d-tebda tikli, ssarameɣ ur tḥebbes ara alamma tewweḍ tmaziɣt, tewweḍ teqbaylit anda akken i ilaq ad taweḍ. Asmekti-agi, dɣa wigad ur nessin ara, neɣ wigad ur neqqar ara, yelha akkagi ad t-id-tiniḍ, wa t-id-nesmekti, wa s-d-nɛawed, imi d amezruy-nneɣ. Eh ben oui. Donc, attan tezlit-agi, ass-agi tekcem ar les réseaux sociaux. Donc, tzemrem ad tt-tafem dinna di Canada. Voilà. Ad s-teslem, tḥekku-d akkelli, tettmeslay-d akkelli ɣef wayen yeḍran di tefsut n 80. Asteqsi-inu i d-itteddun, imi akkagi la pandémie-agi, teẓriḍ belli aṭas n yeḥricen i tḍur. Ahat inaẓuren ur zgilen ara. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek anaẓur neɣ acennay, ma yella ur yexdim ara timeɣriwin, yezmer ad yac akkaki neɣ ala? Tura anaẓur aqbayli, yakan uqbel ass-agi yenṭer mliḥ. Donc, wagi, c'est la pandémie-agi neɣ akman-agi, c'est le coup de grâce. Donc, d wagi ikemmel-asen, meḥsub yefka-yasen tiyita tameqqrant. Axaṭer wigad-nni yettbujin cwiṭ ayagi iɛeddan, ttembiwilen akkagi, ttawin ciṭ umeṣruf i twaculin-nsen. Ass-agi atan ikemmel, ineqḍeɛ, iruḥ arkelli. Donc, ssarameɣ ad tili la solidarité, ssarameɣ ilaq ad nefhem timsal, wid yesɛan, wid yesɛan, wid yesɛan. Ilaq ad d-beggnen iman-nsen, ilaq ad d-inin aql-aɣ dagi, axaṭer ma ur tufiḍ ara yiwen di tegnit am tagi, ur ilaq ara, ur teḥwaǧeḍ ara ad tafeḍ anda nniḍen. Axaṭer di tegnit-agi i d-ittban win yelhan. Donc, ssarameɣ wid yesɛan, wid izemren ad xedmen kra, ma ttraǧun ara alamma yenna-yas-d yiwen, efk-iyi-d neɣ ɛiwen-iyi. Win yenṭerren twalaḍ, ma twaliḍ yiwen ur ixdim ara aggur, sin, tlata, setta wagguren ur ixdim ara, mačči alamma yenna-yak-d aql-i nṭerreɣ. Yenṭer, mačči alamma yenna-yak-d, mačči alamma iḥelli-k, efk-iyi-d neɣ ɛiwen-iyi. Awufan ilaq ad nettemsefham, awufan ilaq ad tili tegmat gar-aneɣ, ad tili tdukli, ad tili lemɛawna gar-aneɣ. Ass-a inek, azekka inu. Ccɣel-agi yeɣli-d kan akkagi, ulac wi yebnan fell-as, ulac win s iran leḥsab. Ulac akkelli win izemren ad k-d-yini belli ad d-yas wass anda ad nekcem akk s ixxamen-nneɣ, yiwen ur itteffeɣ. Ur zmir akk ad d-tɛeddi deg wallaɣ-nneɣ, il y a 2 mois, il y a 3 mois. Atan ass-agi nekcem akk s ixxamen-nneɣ, u surtout win yesɛan arraw-is, yesɛa dderya, yesɛa tawacult, ilaq ad ččen, ilaq ad swen, ilaq-asen wayen ilaqen. Ilaq uqbel ad tegreḍ akkagi tagella ɣer yimi-k, ad txemmeḍ ar lǧar-ik, ad txemmeḍ ar xuya-k, ad txemmeḍ ar weltma-k, ma yella ččan ula d nitni. Donc, ssarameɣ Leqbayel-nneɣ yesɛan idrimen, llan wigad yesɛan aṭas, akka neɣ ala. Sya ar da, ad ḍeqqren cwiṭ akka, ama i unaẓur. inaẓuren nṭerren mliḥ mliḥ. Ama i wid ixuṣṣen, aṭas i ixuṣṣen di tmurt, aṭas ur nesɛi ara, aṭas ixeddamen daɣen, wid ixeddmen s tjernaṭ-nsen meḥsub, llan ahat ttuxellaṣen xas akka qqimen, mi ma d wigad ixeddmen kan akkagi s wass, yernu ṭṭuqten di tmurt, ma ḥebsen si lxedma, acemma ur d-ikeččem. Donc, ssarameɣ wigad-nni daɣen, ad bedden fell-asen, ad muqlen amek yeɛni, ad ten-iɛawen bnadem. Daɣen llan dagi, daɣen di Fransa, daɣen dinna di Kanada llan les sans-papiers. Llan les sans-papiers daɣen, wigad ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, ttidiren dagi, s uberkan. Donc, ssarameɣ daɣen wigad-nni, ilaq ad nmuqel ɣer-sen. Ilaq, ad nger tamawt. Yal yiwen, xas ur tezmireḍ ara meḥsub ad tɛiwneḍ yiwen, xerṣum d asteqsi, ad testeqsiḍ fell-as. Axaṭer tikwal awal yugar ayen nniḍen. Tikwal ad k-d-yefk yiwen, ad k-d-yini yiwen awal, axir ma yefka-ak-d idrimen. Axaṭer d awal-nni ahat ad ak-ilin tawwurt, ad ak-ilin abrid. Donc, mačči kan tura meḥsub ad d-nhedder, ilaq d idrimen kan ad tefkeḍ i yiwen ayen umi tzemreḍ, xerṣum d asteqsi, steqsi fell-as, neɣ win yesɛan yal yiwen, axaṭer tura ttwaliɣ les sans-papiers sɛan akk tiwaculin dagi, nezmer ad d-nini akka, neɣ wigad i sen-ittilin. Xerṣum, wigad i sen-ittilin, ilaq ad bedden ɣer-sen. Voilà, ssarameɣ, u yernu daɣen, mer d lebɣi, ccɣel-agi yella ɣer-neɣ di teqbaylit, yella di tudert-nneɣ, si zzman. D lmuḥal aqbayli ad yeǧǧ gma-s ad yeɣli, neɣ ad yeǧǧ gma-s ad yellaẓ, neɣ ad yeǧǧ gma-s, ad ixaṣ. Donc, ssarameɣ d tigad-agi i ilaq ad t-id-neḥyu. Meḥsub ad t-id-nerr kan, meḥsub, ad t-id-nerr n wass-agi. Wamma llant deg-neɣ. Ḥekkun-d en 1848, donc tella la sécheresse, yella, tekkaw akk liḥala di tmurt n Lezzayer. Nnan-ak, iba tamurt n Leqbayel tejmeɛ 12 000 personnes i d-irewlen ar dinna. C'est des, amek i sen-qqaren, c'est des déplacés, ruḥen-d, ulac acu ɛeǧǧen, ulac, kulci yeqqur. Donc, eh ben, amek xedmen di tmurt n Leqbayel, yal taddart fkan-as yiwen, yal taddart fkan-as sin. Akka, eh ben, ferqen-ten irkelli, uɣalen les 12 000 personnes-nni i d-iruḥen, yuɣal ur banen ara yakk anda meḥsub, yuɣal ččan akk, ssarden akk, ḥlan akk, asmi tɛedda la sécheresse-nni, uɣalen akk s ixxamen-nsen. Dagi meḥsub, ḥekkun-tt-id akkagi, voilà, donc la solidarité ilaq ad tili, lemɛawna ilaq ad tili, ilaq ad tili tegmat, ilaq ad nili, d imdanen, ilaq ad nettḥussu s wid yenṭerren. Akka, d awal lɛali. Nessaram akka dɣa di tmurt n Leqbayel, atnan, xeddmen akk iman-nsen, les comités de village, gerrzen akk, taswiɛt, atan jemɛen yakk iṣurdiyen bac ad ɛawnen imezdaɣ akkagi ixuṣṣen. Dɣa nessaram-asen afud igerrzen. Justement, ayen issefraḥen di liḥala-agi, walaɣ meḥsub tudrin, meḥsub amek, ssuddset iman-nsent, amek organisent iman-nsent, d ayen yessefraḥen. D ayen yessefraḥen. Ma twaliḍ akkenni, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli mazal lxir ar zdat, mazal, ad tgerrez liḥala, xir, agar n wakkagi. Voilà. Bac ad kfuɣ, nekkini, si lǧiha-w, bɣiɣ ad d-iniɣ kan belli Zeddak Mulud yella, yedda d lweqt. Imi, ccna-ines atan yakk di les plateformes-agi, am iTunes, am Spotify, am YouTube, kullec. Nekni dɣa, nessaram akka lɣaci ad abonnin neɣ ad smeḥsisen di les plateformes-agi. Imi lpirataj-nni, iḍur aṭas inaẓuren-nneɣ. Iḍur aṭas inaẓuren, deg umaḍal, meɛna widak-nni-nneɣ, nṭerren aṭas, aṭas. Keččini dɣa teddiḍ di lweqt, amek armi? Amek armi, axaṭer ilaq ad tedduḍ akked lweqt. Ad tedduḍ neɣ ad truḥeḍ. Donc, contraire, ssarameɣ yal anaẓur, ad ixdem, xaṭer yella ttawil-agi, meḥsub ur yewɛir ara i wakken ad txedmeḍ. Yeḥwaǧ kan akka cwiṭ, meḥsub ad tjemɛeḍ tizlatin-ik, ad tmuqleḍ win issnen akkagi, yesseqdacen irkelli allalen-agi, l'internet. Xas ad s-tefkeḍ cwiṭ lqahwa s leɛtab-is, ad k-ixdem, ad k-yerr akk tuɣac-ik ama ar YouTube, ama ar les plateformes nniḍen, am Spotify, am Deezer, am tigad-nni irkelli. Yelha. Tura xas akken, xas ur d-tewwiḍ ara idrimen, xersum ad tiliḍ, ur tettruḥuḍ ara, ad teqqimeḍ telliḍ. Donc, ccɣel-agi yennulfa-d d ajdid, ilaq ad t-nessexdem. Nekkini ur sɛiɣ ara irkelli meḥsub un complexe di ccɣel-agi. Nekk tamussni ay anda tella, ad s-geɣ abrid ar ɣur-i, ad s-muqleɣ amek ara d-tɛeddi neɣ amek ara tt-id-awiɣ. Contraire, d tamussni, timura yuẓan ar zdat, igduden yuẓan ar zdat, wigad-agi akk i ɣ-yifen, s wacu i ɣ-ifen? Ifen-aɣ s tmussni. Tamussni ur ilaq ara ad tt-nerr d ugur. Au contraire, ur ilaq ara ad nsetḥi s tmussni. Ilaq ayen illan anda nniḍen ad t-id-nawi, ad nerr ad t-id-nawi, i wakken ad njeǧǧuǧeg yis ayla-nneɣ, i wakken ad nerfed yis ayen nesɛa nekni. Axaṭer taswiɛt n wass-agi, ad twaliḍ meḥsub ur heddiḍ ara ad truḥeḍ. Donc, ilaq ayen illan anda nniḍen ad t-id-nawi, ulac leḥya di ccɣel-agi. Ur ilaq ara ad nhudd ayla-nneɣ, bien sûr, ur ilaq ara meḥsub ad d-nawi ayen aɣ-ihudden, mais nezmer ad nessexdem ayen d-innulfan, ad t-nessexdem intelligemment. Nesɛa allaɣ, ad nessexdem allaɣ-nneɣ i wakken ad nerfed ayla-nneɣ yis. Donc, ssarameɣ, ilaq inaẓuren irkelli ad ɛerḍen amek ad d-afen ttawil i wakken tizlatin-nsen, axaṭer ma ulac tizlatin i kra ɛetben ad ruḥent. Donc, nekkini, awfan, yettɣaḍ-iyi lḥal ma waliɣ meḥsub aṭas inaẓuren iqdimen n zik, nsell tizlatin-nsen zik, ass-agi ad tt-qellbeɣ di l'internet ur tt-ttafeɣ ara. Wamma tura tɛelli disquaire neɣ d anda nniḍen, ahan sûr ur tt-tettafeḍ ara. Donc, ssarameɣ tizlatin tiqdimin irkelli uma ad kecment ar l'internet, uma ad qqiment i umezruy. Tanemmirt-ik. Awal-ik aneggaru? Tanemmirt-im, a Jeǧǧiga. Tanemmirt i terbaɛt-nni-inem irkelli yellan dinna, ama d Racid, ama d Kamal, ama d Sabrina, d wigad-agi kan i nwala, akked wiyaḍ ma llan wiyaḍ. Ad wen-iniɣ daɣen i wigad irkelli yettwalin TQ5, yettwalin tilivizyu-agi, ssarameɣ ad nesɛedda taswiɛt tgerrez. Ad sɛeddiɣ sslam i wid akk i ɣ-iḥemmlen dinna, ama di Montréal, ama di Canada, ama irkelli di l'Amérique du Nord, irkelli. Donc, ssarameɣ ur ttɛeṭṭileɣ ara ad n-awḍeɣ, i wakken i daɣen ad nemlil, daɣen ad nesɛeddi daɣen yiwet n teswiɛt daɣen yid-wen. D ayen i yi-yessefraḥen ma nruḥ ɣer dinna. Yal tikkelt deg ara n-ruḥeɣ, tettbeddam-iyi dinna, ferḥeɣ yis-wen, amzun s axxam-iw i ruḥeɣ. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, qqimet deg yixxamen-nwen, axaṭer aṭṭan-agi d yir netta, ssarameɣ ur yettɛeṭṭil ara ad iɛeddi, syin akkinna ad teǧǧuǧeg tefsut, ad neffeɣ s iberdan. Tanemmirt-nwen, iḍ ameggaz, ma d tameddit, d tameddit tura dinna. Dagi d tameddit ɣer-neɣ. Mazal ḥal. Voilà, iḍ ameggaz, tirga yelhan. Tanemmirt aṭas, aṭas, Mass Zeddak Mulud. Afud igerrzen ula i keččini. Ma d nekkini, ad kfuɣ tadwilt-agi, meɛna uqbel ad kfuɣ ad d-iniɣ, ihi ma yeɛǧeb-awen wayen akka tettwalim di TQ5, ula d nekkni ad wen-ḍelbeɣ i wakken ad tabunim ama ar la page Facebook, ama ar YouTube. Sinon, ad wen-d-ǧǧeɣ lehna d lxir. Tanemmirt-nwen.